Misigissuseqarputit aamma nipituumik oqaatigisinnaavatit. Inuit tamarmik isummersorsinnaanissaminnik pisinnaatitaaffeqarput, meeraagunik inersimasuugunilluunniit. Killiligaannani oqaaseqarsinnaaneq isumaqarpoq, nammineq isumaq sutigulluunniit anninneqarsinnaasoq inuit allat isumaqatiginngikkaluarlugit. Killeqanngitsumik oqaaseqarsinnaatitaaneq kikkut tamarmik pisinnaatitaaffigivaat, isumaqanngilarli nakkarsaasinnaatitaasut. Inuit allat isumaqatiginngikkukkit isumaat ataqqillugit kusanartumik oqaloqatigisassavatit. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni allassimavoq meeqqat namminneq isummersorsinnaatitaasut aamma allat allamik isumaqaraluarpata. When you're facing the unknown, children belong.